Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскоме валтӥсез бордысен. Дыкужым но шуныт понна пунэмъёс 2 миллиард манет котыр. Таӵе лыдпусэз шараяз дыкужымъя, ЖКХ возёсъя но тарифъёсъя элькун министерство Алнашын ортчем кенешонын. Ар пумозь шаерын выль нылпи садъёс усьтэмын луозы. Бадӟым кузьым витё Игра ёросысь Факел гуртын улӥсьёс но. Лэсьтӥськисьёс оскыто, ужъёссэс дырыз дыръя йылпумъялозы. Выль арлы сӥзем праздникъёс кутскизы. Тол Бабай куноосты пумита ни. Шарканын интыяськем резиденцияз выжыкылысь геройёс Тол Бабайлэн вордскем палъёсаз фестиваль усьтӥськиз. Алнаш ёросын улӥсьёс но дыкужым но шуныт сётӥсь предприятиос Выль аре пунэмъёстэк выжозы. Нош огъя шаерын та пумысен югдур лэчыт возиське. Ижкарын, Воткаын, Глазовын, Грах но Игра ёросъёсын тыриськонъёссы тросэн люкаськемын. Пунэмъёс 2 миллиард манет котыр. Таӵе лыдпусэз шараяз дыкужымъя, ЖКХ возёсъя но тарифъёсъя элькун министерство Алнашын ортчем кенешонын. Алнаше кӧня ке бускель ёросъёсысь тӧроос люкаськизы. Вӧзазы предприятие кивалтӥсьёс, суд приставъёс. Таӵе амалъя кенешонъёс быдэс ар ӵоже радъясько ни. Лэсьтӥськонъя министерстволы соос ёросъёсын кылдэм югдурез рос-прос син азе пуктыны юртто. Нош интыосын пунэмъёсты берыктон ласянь валантэмъёсты пертчыны луонлык сёто. Кутскем ужлэн пайдаез но калленын шӧдӥське ини. В целом, если говорить ситуацию по задолженности в Удмуртской Республике, она составляет чуть больше 1 миллиарда 800 миллионов рублей. Если сравнивать с периодом начала, да, года, то снижение произошло где-то порядка 400 миллионов в целом этой задолженности, но тем не менее работа, она продолжается, она не останавливается. Туннэлы тужгес но бадӟым пунэмъёссы Воткаысь, Глазкарысь но Ижысь предприятиослэн. Ёросъёсты басьтоно ке, со Эгра но Грах. Алнашъёс нош Выль аре пунэмъёстэк выжозы. Татын мукетъёсызлы но лыдэ басьтымон ужзы пуктэмын «Теплосервис» предприятиын. 10 ар ӵоже ми, наверно, пуктӥм сыӵе задача, милям уже 13 модульный котельный пуктэмын. То есть куке социальный объектъёс эстӥсько, шунтӥсько электричествоен, уголен, со туж дуно луэ. Газэн кык пол, куинь пол дунтэмгес луэ. Пусйымон мукетыз но: «Теплосервис» выллем предприятиос мукет ёросъёсын кемалась уж бергатӥсьёслы сётэмын. Нош Алнашын шуныт сётӥсь предприятие та дыре но ёрослэн асъетаз пыре. Каждый ар воштӥськомы, выль котелъёс пуктӥськомы пичи котельнойёсын, кудӥз милям али 25 котельной вообще по району. Основной теплотрассаос, например, тани туала арын и кылем арын ми воштӥмы за счёт республиканских средств, 1 миллион манет сётӥзы. Но одӥг шугъяськонзы Алнашын вань ик: калыклэн пунэмъёсыз люкаськыны кутскизы. Ёрос тӧро оскемзэ вера: ар пумозь соос ворсамын луозы. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Калык дружинаос элькунысь вылӥ дышетсконниосын но промышленной предприятиосын огкылысь ужалозы. Туннэ Удмуртиын вань муниципал кылдытэтъёсын эрикрадэз ас мылкыдзыя чакласьёслэн ёзъёссы, котькуд ёросын штабзы кылдытэмын. Оглом элькунын 861 дружинник лыдъяське. Азьланяз но мерлыко движенилы тӧрлык бадӟым саклык висъялоз. Пӧртэм капчиятонъёсты кылдытон бордын тыршоз, вераз элькун тӧро Александр Соловьёв. Элькунын эрикрадэз чакланъя ялан ужась координаци кенешын пусйизы: дружинникъёслэн ужзы шӧдскымон. Туэ гинэ соослэн юрттэменызы 27 кат тӥянъёс шараямын. Мерлыко движенилэн ёзчиосыз каръёсын но ёросъёсын уй клубъёсысь югдурез чаклало, рейдъёсы потало, руль сьӧры шӧмаськыса пуксён учыръёсты шараяны юртто. Туннэ валамон ни, движени кулэ ужез быдэстэ. Солы юрттон, ужаз тросгес улосчиосты кыскон вылысь Кун Кенешысь депутатъёс федерал тӧрлыке вазиськыны чаклало. Ӵектонзы — дружинникъёслы отпусксы вӧзы ватсаса нуналъёс сётон. Сыӵе инициативаен али ми потӥськом Госдума борды, если со ке поддержать кариз, чакласьком, что азьланяз ещё большегес калык та борды пыроз и та ужен, наверно, тыршоз. И со большегес порядок луоз асьме элькунын, ичигес луозы, шуом, проблемаос, кудъёсыз туннэ вань. Ар пумозь шаерын выль нылпи садъёс усьтӥськозы на. Озьы Выль ар бере сюрслэсь трос покчиос ас ёзъёсынызы шудыны, тодон-валан люканы быгатозы. Соин ӵош 3-ысен 7 аресозь пиналъёсты черод но трослы кулэсмоз, пусъё элькун кивалтӥсьёс. Бадӟым кузьым витё Эгра ёросысь Факел гуртын улӥсьёс но. Лэсьтӥськисьёс оскыто, ужъёссэс дырыз дыръя йылпумъялозы. Факел черкогуртысь нылпи садын лэсьтӥськисьёс ужъёссэс йылпумъяло ни, тыршо 70 кузя. Линолеум вӧлдыны кылемын на, ну, коридоръёсыз буяны кулэ, кыктэтӥзэ на. Ну и укно-дуръёсыз сузяны, чылкыттыны. Вот сыӵе ужъёс кылемын на. Факелысь пиналъёс али санаторийлэн юртаз ветло. Со но Вуж нылпи садзы выллем куашкан калэ вуэмын. Соин валче нылпиосты интыянъя бадӟым ужпум кылдӥз. 50-е годы. Вот, видимо, строили из того, что было на тот период, поэтому там и стены из разных материалов, и перекрытия, в общем, ну, что было, из того и строили. Поэтому вот буквально 2 года назад стены просто стали разваливаться тихонечко. Нам пришлось срочно эвакуировать оттуда детей, разобрать это здание. Соответственно, возникла проблема. Пиналъёс уг кулэсмо, шумпотэмзэ уг ваты кивалтӥсь. Арлы быдэ 30 котыр нуныос вордӥсько. Куд-огез егит семьяос городэ ужаны ветло ке но, пиналзэс ӵем дыръя песянайёссы борды кельто. Тросэз ужало «Факелысь» пияла лэсьтон заводын. Молодёжь работает на заводе, иногда детей девать некуда, поскольку мест в садике было недостаточно, поэтому даже до 30 человек иногда оставалось с детьми дома. Поэтому и завод у нас, производство большое, около 600 человек работает на ООО «Факел». Поэтому потребность была, говорю ещё раз, большая. И вот я думаю, что с вводом садика эта проблема будет снята. Выль нылпи сад 90 интылы чакламын, азьпалан эшшо кык группа усьтыны чаклало. Инты тырмыт, шуо ӧнерчиос. Али куд-огез нулло пиналъёссэс тӥни отчы, лесничествое. Тулыс, сӥзьыл сюресэз ӧвӧл. Час ещё дыр кулэ ук. Ужаны мыноно 8 часозь. Со туж секыт «Факелын» улӥсьёслы. И малпасько, что выль садик, умой школа, умой больница, вот со самой главной социальной институтъёс, шуо. Лэсьтӥськисьёс ужъёссэс 25-тӥ толсурозь йылпумъяны кулэ. Озьы бере, вуоно арысен ини «Факелысь» нылпиос выль чебер юртэ ветлыны кутскозы. Нош талэсь бадӟым кузьым анай-атайёслы кулэ но ӧвӧл. Светлана Оконникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вить ар ортчыса Россиысь вань пиналъёс одӥг сменае дышетскыны кулэ. Таӵе пуктэт кутэмын кун азьмуртэн. Югдурез вормыны секыт луоз Воткинсклы, татын 4000 пиналлы инты шедьтыны кулэ луозы. Интыос али уг тырмо Воткинскысь витетӥ школаын, татын быдэс лымшор микрорайонысь пиналъёс дышетско. Оглом 1300 кузя, нош юрт чакламын кык поллы ӧжытгес пиналъёслы. Али вераськонъёс мыно училищелэн юртаз выльдон ужъёсты кутскон пумысен. Отын спортзалэз, актовый залэз, сиськон интыез вань, но дышетскон висъетъёсыз туж ӧжыт. Со покчи классъёслы гинэ тупалоз. Озьы бере, ужпумез быдэсак сэрттыны уз пӧрмы. Соин Воткинскын 1000 котыр нылпиослы чаклам эшшо одӥг школа кулэ. Таӵе бадӟым ужъя кенешонъёс мыно на. Соин ватсаса интыос утчано луоз али ужась дышетсконниосын. Озьы куд-ог школаос бордын пристройёс пуктэмын луозы. Дышетон удыс сярысь азьланьтыса, элькунысь вить вузъёс Россия рейтинге пыризы. Чакламын вал диплом басьтэм ӧнерчиосты ужан интыосы келясь кагазъёс, направлениос, вузъёслэн тодос ужъёсынызы табыш поттэмзы, со ужъёслэн предприятиослы но огазеяськонъёслы кулэ луэмзы. Озьы УдГУ 87 пӧлысь 35-тӥ интыын. Рейтингез кылдытӥсьёс пусйизы: вузэн быдэстэм тодос эскеронъёсты предприятиос ужазы ӧжыт куто. Нош ИжГТУ-лэн тырмымтэосыз пӧлын ӝынызлэсь ӧжытэз гинэ дышетэм егитъёс ужаны направлениосъя интыясько. Озьы ке но Калашниковлэсь нимзэ нуллӥсь университет 140 пӧлысь 39-тӥ интыын. Чакламын гурт удысын кулэ луись ӧнерчиосты дышетӥсь 56 вылӥ дышетсконниос но. Ижкарысь академия 19-тӥ интыын. Татын но пусъемын ляб интыоссы. Академиын тодос ужъёсын туж ӧжыт выро, нош быдэстэмъёссэ предприятиос кулэ уг каро. Рейтинге сюриз Глазкарысь педагогикая институт но. Вуз 72 пӧлысь 42-тӥ интыын. Нош Ижкарысь медициная академия рейтинглэн 21-тӥ чураз. Эскеремын вал 47 эм вылӥ дышетсконниослэн ужан амалъёссы. Александр Соловьёв ас мылкыд каремезъя «Единая Россия» партилэн улос ёзэтэныз кивалтонлэсь куштӥськиз. Со сярысь ивортэмын вал туннэ ортчем конференциын. Таӵе вамышсэ Александр Соловьёв кык интыосын ужаны секыт шуыса валэктӥз. Соин ӵош чузъяськиз выль секретарьлэн нимыз. «Единая Россия» партилэн улос ёзэтэныз кивалтыны быгатоз Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Солэсь кандидатуразэ умоен лыдъяз партилэн Генеральной Кенешез. Со ик выль секретарьлэсь нимзэ юнматыны но кулэ луоз. Со дырозь Владимир Невоструев партилэн улос ёзэтэныз кивалтӥсьлэсь ужзэ быдэстоз. Удмуртиысь суд нырысьсэ адямиез банкротэн лыдъяз. Вазиськем муртлэн пунэмъёсыз 5 миллион манет. Табере Ижкарын улӥсьлэн тыронъёсызъя реструктуризация ортчытэмын луоз. Вераны кулэ, Удмуртиын та учыр нырысетӥез. Азьвыл банкротэн предприятиосты гинэ лыдъяло вал. Югдур воштӥськиз туэ коньывуон толэзе федерал катэ воштонъёс пыртэм бере. Солы луыса, Россиын улӥсьёс асьсэды банкротэн лыдъян понна куриськон гожтыны быгато. Лыдэ басьтӥсько коммунальной юрттэт понна люкаськем тыриськонъёс, ипотека, кредитъёс. Ваньзы тае адями ӧжытсэ куинь толэзь ӵоже тырыны уг вормы ке, нош пунэмъёсыз ӝыны миллион манет котыр лыдъясько ке, вазиськыны луэ судэ. Татын ватсаса ужкагазъёс курозы на, нош суд адямиез банкротэн лыдъяз ке, банкъёс быгатозы кредитлэсь процентъёссэ кулэстыны но люкаськем штрафъёсты ворсаны. Тужгес но ӧжытэз басьтоно уждун 239 манетлы яке 4 процентлы будоз. Та сярысь ужкагаз юнматӥз Россилэн азьмуртэз. Озьы вуоно арысен тужгес ичиез уждун 6204 манетлэсь ӧжытгес луыны уз быгаты. Туннэ та лыдпус 5965 манет. Нош шаерын тужгес ӧжытэз басьтоно уждун мукет, бадӟымгес. Ужъя кун инспекцилэн ивортэмезъя, со 7134 манет. Одно ик ивортоно: пиналъёслэн гурезьысь нискылан интыоссы сюрес вылэ пото ке, таӵе куронэн вазиське элькун ГИБДД. Пиналъёс пичи лымы гурезьёсты но ӵемысь нискылан интыослы пӧрмыто. Уг чаклало соослэсь сюрес вылэ потэмзэс. Нош бӧрысь шудон куспын шӧдыса но уг вутто автомашиналэсь доразы вуэмзэ. Соин секыт учыръёсты алон понна нылпиослэн улонзылы кышкытлык вайись интыос сярысь одно ик алоно. Россилэн огазеям командаезлэн тренереныз Эдуард Михайловен люкиськыны луоз ӵуказе Якшур-Бӧдья черкогуртысь культура юртын 11 часысен 13 часозь. Ватозы Эдуард Михайловез та ёросэ ик. Тодады вайтом, дано тренер 14-тӥ толсуре автокатастрофаен быриз. Спортсменъёс но тренеръёс Россилэн кубокезлэн Пермь шаерысь Чусовойын ортчем этапысьтыз берто вал. Тодмо луизы «Ижевская винтовка» ӵошатсконъёсы пыриськись спортсменъёслэн нимъёссы. Биатлонъя чемпионатын но Россия кубок понна вожвылъяськонъёсын Удмурт Элькунлэсь данзэ утисьёс пӧлын Ульяна Кайшева но Оксана Неупокуева. Соос сяна, элькун командае эшшо укмыс спортсменъёс пыриськозы. «Ижкар винтовка» ӟеч сямъя радъяське ни 1969-тӥ арысен. Котьку сямен, со толсур толэзе ортче. Туэ спортсменъёс куас вылэ султозы 20-тӥ толсуре. Нырысетӥ кык нуналъёсаз огъя Россия ӵошатсконъёсы вуэм куасэн бызьылӥсьёс дасяськозы, тренировкаоссы луоз. Бӧрысь 22-тӥ толсуре кутскозы нырысетӥ эстафетаос. Йылпумъянъёс лэсьтозы 28-тӥ толсуре. Соку ик тодмо луоз Дунне кубоклэн толшор этапаз пыриськись сборное сюрем муртъёслэн нимъёссы. Шаерысьтымы ёрос лыдӟиськонниос литература арлы йылпумъянъёс лэсьто. Вормонъёсынызы ушъяськыны быгато алнашъёс но. Ар ӵоже нылпиос котыр ласянь пӧртэм ужрадъёсы пыриськыны быгатӥзы. Тужгес но дунъямонъёсыз соос пӧлын Быдӟым Вормонлы сӥзем улосвыл куспо фестиваль но витетӥез гожъяськись нылпиос понна радъям Ходырев нимо коньдон премиез сётон. Палэнэ ӧз кыле сӧсыр пиналъёс но. Туэ нылпиос ляб адӟисьёслэн «Мир един для всех», «Я помню, я горжусь» фестивалязы устоосыз пӧлы шедизы. Матысь дыре ини книгаосты яратӥсь нылпиосты возьма эшшо одӥгез пусйымон ужрад. Туж бадӟым пайда сётӥз та 2015-тӥ ар. Милям та юбилейной арез нылпи библиотекамылэн, туэ милемлы 60 ар тырмиз, 55-сэ туж ӟеч ортчытӥм вал. Соин ик 60 арзэ нылпиосын нош ортчытыны турттӥськом вордӥськонэ, 21 числое, ньылетӥ классъёс милемлы как бы юбилейный мероприятимылы дасяло инсценировкаос. Выль арлы сӥзем праздникъёс кутскизы. Тол Бабай куноосты пумита ни. Шарканын интыяськем резиденцияз выжыкылысь геройёс Тол Бабайлэн вордскем палъёсаз фестиваль усьтӥськиз. Шулдыръяськонлэн валтӥсь геройёсыз вуизы ни. Со Костромаысь Снегурочка, Великий Устюгысь Дед Мороз, Татарстанысь Кыш Бабай, Берендей Царь, Переславль-Залесскийысь, Карелиысь Паккейне но Пор Тол Бабай, Якшама. Вуэм куноос калыкез шулдыртӥзы, усточиослэсь юртсэс но ярмаркаез усьтӥзы. «Ми гожтӥськом выжыкыл» нимо книгаен тодматон ортчытӥзы, Выль ар кызысь тылъёсты ӝуатӥзы. Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.